גוט יום טוב, גוט יום טוב, חג אשר פדה בשלום נפשינו ואור וחיות נפשינו ניתן לנו. ערשט דא דערמאנט אז וועגן דעם אז יעדע יאר ווערט כ"ח סיוון נזכרים באופן נעלה יותר וממילא נעשים באופן נעלה יותר, ובשנה זו פ"ג פעמים ככה, אזוי ווי די עולם האט דאך ליב רמזים, ואולי יש לומר על דרך הרמז, אז די גמרא זאגט אז מחלה בגימטריא פ"ג, אז ס'איז דא בכלל איז דא פ"ג עניינים פון היפך הבריות, און בשעת מ'עסט אינדערפרי פת של שחרית איז דאס מבטל דאס. וואס דער רבי האט גערעדט דער ענין בקשר מיט די פ"ג הלכות וואס איז דא אין ספר היד אין לימוד הרמב"ם. ס'דא צוויי אופנים צוקומען צו בריאות אדער דורך עסן ברעקפעסט אדער דורך לערנען רמב"ם, להבדיל. ועל דרך זה אולי יש לומר אז די פ"ג שנה אם שגיתי טאר מען דאך נישט זאגן כ"ח סיוון דאס וואס שטייט נאך אם שגיתי אבער אם שגיתי איז נישט זיין אם שגיתי די אלע פ"ג שנים פון כ"ח סיוון דאס מבטל אלע עניינים פון מחלה און דאס ברענגט ס'זאל זיין א בריאות, בריאות בגוף און בריאות בנפש, ביז בריאות לכל העולם כולו, א נפש בריאה בגוף בריא, גאולה אמיתית והשלימה. בקשר מיט דעם ענין וואס מען האט ערשט דערמאנט אז בכל שנה קומט צו אין כ"ח סיוון, און בשנה זו זעט מען א ענין מיוחד אז אפילו אומות העולם פראווען היי יאר במדינה זו, די אלע וואס זענען געווען דא אויפן גאס נעכטן ביינאכט צו היינט ביינאכט, הערט מען כסדר נאכאנאנד קולות וברקים והר מיט א לפיד אש וכו' וכו' המכונה בלשון מדינה זו פייערווארקס, און דאס האט מען געהערט, די וואס די וואס האבן פארבראכט נעכטן א גאנצע נאכט האבן דאס געהערט דריי אזייגער און פיר אזייגער פארטאגס און פינף אזייגער פארטאגס, און כמנהגם וועט מען דאס פראווען היינט ביינאכט אויכעט, וואס הגם אז ביי זיי איז. מיינען זיי דאס איז צוליב פארבונדען מיט מדינה זו מיט די יום הולדת פון מדינה זו, איז מזלייהו חזי אז דאס איז בעצם בקשר מיט כ"ח סיוון, ווייל דאס איז נישט נאר א ענין של מילתא דבדיחותא, וואס דאס האט אויך אן ארט אלס א הכנה צו עניינים אמיתיים, נאר דאס איז נחתום בטבעת המלך כמפורסם וכידוע אז ס'איז דא א בריוו פונעם רעבן בחתימת יד קדשו ווי דער רבי שרייבט די קשר צווישן כ"ח סיוון און דזשוליי פארט, און ער שרייבט אז דאס איז געווען בשנת תש"א האט מען געזען דער קשר באופן ברור וגלוי אין די יער, איך געדענק נישט די ווערטער אויף אויסענווייניג, דא א בריוו ווי דער רבי שרייבט דאס, אין די יער אוו מיי ארייוועל איט קאאינסיידעד, איך געדענק נישט די ווערטער, על כל פנים בשנה זו איז נאכאמאל די קביעות באופן כזה אז אומות העולם במדינה זו וואס דאס מדינה זו דאך משפיע על כל העולם כולו, ס'איז דאך א סופער פאוער בלשון המדינה, ממילא פראוועט מען כ"ח סיוון בכל העולם, און הלוואי די אומות העולם שבקרבינו, דער גוי שישנו בכל אחד ואחד מישראל, די נפש הבהמית, וואלט אויך אנגעהערט וויפיל עס איז כ"ח סיוון אויך להבדיל אזוי ווי זיי דערהערן דזשוליי פארט. אויף וויפיל מ'עט רעדן במעלת כ"ח סיוון בהפלאה פון כ"ח סיוון מיט די אלע ביטויים וכו' וכו', און כמנהג המשפיעים וועט מען צוגעבן הרגשים והוספה מדיליה, איז מסתמא דאס נישט דאס נישט וויי מסתמא דאס נישט אפגעפרעגט צו זאגן אז אלע הרגשים וואס מ'קען נאר רעדן וועגן מעלת כ"ח סיוון בין א אופן פון לדעתך אני איני מצווה לך, איז שוין געזאגט געווארן אסאך מערער פאר דעם אין די אלע שיחות און מאמרים וואס דער רבי האט ארויסגעגעבן בקשר מיט כ"ח סיוון, וחלקם האט מען מסתמא שוין פריער דערמאנט. און נאר מדגיש זיין איין ענין צווישן די ריבוי עניינים וואס דער רבי איז מדגיש בקשר מיט דער יום טוב, אז כדבר פלא און א דבר בולט במיוחד אז דער רבי האט ארויסגעגעבן א מאמר בקשר מיט כ"ח סיוון, וואס דער דיבור המתחיל פונעם מאמר אליין שרייט אין גרויסע אותיות כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, וואס דאס איז לעולם א אחרון של פסח'דיגע מאמר, און אנשטאט ארויסגעבן דער מאמר אויף אחרון של פסח איז דער מאמר איז ארויס בקשר מיט כ"ח סיוון. און אויב ס'איז דא איינער וואס באמת השפין לב העם הזה ואזניו הכבד ועיניו השי ולבבו לא יבין, און זאגט אז ס'איז צופעליג מקרה נקרית חס ושלום, פונקט מ'האט געפונען עפעס א מאמר, ס'איז עפעס א געשמאקע מאמר, נו. און מילא די וואס האבן אריין געגעבן דעם רעבן דעם אמת איז ארויס געגאנגען פונקט געווען כ"ח סיוון, נו יעדער זאגט הוראה און עבודת השם אבער איז אין פתח דבר פון דעם מאמר רעדט זיך ארום די שייכות פון כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות בקשר מיט כ"ח סיוון און דער תוכן המאמר וועגן די פארשידענע סארט ניסים וואס איז דא איז בולט אויכעט במיוחד די שייכות צו די ניסים פארבונדען מיט כ"ח סיוון. וכו' וכו' איז כאמור אלץ איז שוין דא אינעם רבינ'ס ווערטער וועגן גודל מעלת היום. איז רעדן וועגן מעלת היום כשלעצמו איז א גרויסע זאך, און ס'קען פון דעם ווערן שישו בני מעי שישו, ס'איז געשמאק, ס'איז ליכטיג, ס'איז פרייליך. אבער ביים רבי'ן איז דער רבי זיך נישט נישט מסתפק מיט דעם און רעדן נאר וועגן מעלת היום, נאר ס'איז אלעמאל דא טאפארו דא פלאחו וואס קומט אט דערפון ארויס בנוגע לפועל. דער תוכן פון כ"ח סיוון איז הן בנוגע צו דעם וואס ס'איז ניתן לנו די הצלה פון רבי'ן חופשה ניתן לנו און הן בנוגע צו הפצת היהדות והמעיינות חוצה ביז אין חצי כדור התחתון דארף דאך האבן א שייכות בנוגע צו אונז וואס האט צו פועל'ן ביי מיר באופן אחר לגמרי. און מען געפינט זיך בהשגחה פרטית אויך אין די התחלה פון די תקופה אין דער סעזאן פון ימי הקיץ, וואס דאס איז דאך אויכעט דער תוכן פון כ"ח סיוון ווען דער רבי איז מסביר אז כ"ח סיוון איז דאס וואס גיט די כח אז מען זאל נעמען די אלע עניינים פון חודש סיוון דאס אראפברענגען אין חודש תמוז, חודש השלישי איז העכער פון וועלט, ווי די סיפור הידוע, דער פריערדיגער רבי האט אמאל געזאגט. איך געדענק נישט גענוי דעם לשון אבער געדאכט זיך בערך באופן כזה, איך בין נאך נאך נישט אראפ פון בארג צו איך בין נאך אויפן בארג. ס'איז געווען בסמיכות צו חג השבועות האט ער געזאגט אז נאך אויפן בארג. איז זאגט דער רבי אז בנוגע צו גאנץ חודש סיוון ירחא תליתאי איז אין גאנץ חודש סיוון ביז אפילו יום כ"ט ביום של לוח המרגלים, איז דאס נאך אלס מודגש דערין אז ס'איז חודש השלישי. חודש הרביעי, חודש תמוז, איז די המשכה בעולם ווי מ'נעמט די כוחות פון סיוון עס אראפברענגן למטה. וואס גיט דער כח אז מ'זאל קענען נעמען סיוון אראפברענגן דאס אין תמוז אין וועלט? איז דאס נעמט מען פון כ"ח סיוון, דאס איז דער כח וואס ברענגט אז סיוון זאל אראפקומען אין תמוז. בשעת מ'וויל ביי זיך פועל'ן. אין חצי כדור התחתון שבקרבו, אדער אין חצי כדור התחתון בחלקו בעולם, אדער אין חצי כדור התחתון בכלל, איז די כח אויף דעם נעמט מען פון כ"ח סיוון. בנוגע צו ימי הקיץ איז דאך דא די צוויי אופנים הפכיים זה מזה ווי מ'איז מסביר דער ענין פון ימי הקיץ. ס'איז דא אמאל וואס מ'רעדט וואס שטייט אין מדרש שמואל וואס דער רבי האט דאס איבערגעחזרט כמה פעמים, בסיבת המנהג אז מ'לערנט פרקי אבות בימי הקיץ אזוי ווי ס'איז א זמן פון התגברות התאוות און מ'זעט פירות מלבלבים און גדרי הטבע ווערן שטערקער און גרעסער און ווארעמער און געשמאקער ווערט מען אביסל מער צולאזן. ווי כנראה במוחש אזוי די טבע הדברים ווען מענטשן אין די זומער זענען זיי אביסל מער אין א וועקעישן מאוד. אויף דערפאר לערנט מען פרקי אבות אויף מרסן זיין די אלע עניינים פון תאווה זאל קענען זיין שבירת התאווה, פרקי אבות עס העלפט צו דער מענטשן אין א תנועה פון סור מרע. עס כאפט אז קיץ באמת איז א ענין פון היפך נישט ווי כוונה, און מען דארף אנקומען צו פרקי אבות וכיוצא בזה אויף העלפן זיי ארויס געבן א עצה ימי הקיץ. דערנאך איז דארט די צווייטע ביאור וואס מען רעדט כמה פעמים אין חסידות אז די מעלה פון ימי הקיץ איז, און חודש תמוז בפרט, אז דאס איז תוקף השמש, תוקף החמימות, און אזוי ווי ס'איז תוקף השמש בגשמיות איז דאס אויכעט תוקף החמימות דקדושה, און דאס א זמן מסוגל, שמש איז אני מרמז אויף די ענין פון אני הוי' לא שניתי, אדרבה די אלע חוקי הטבע שטייען בהתגברות דאס א תוצאה פון דעם וואס אין קדושה איז דאס אסאך א שטערקערע זמן, ועד כדי כך אז מ'טייטשט. אז חמרא אפילו בתקופת תמוז קרירא ליה, אפילו אזא איינער וואס ער איז א חמרא, חמרא מיינט א חמור א בהמת חומריות ביז גאנצן בהתגברות, אז איינער וועט טראכטן ביי זיך אז איך בין אט דער חמרא, ביי מיר איז חומריות בהתגברות. איז דער חידוש פון א חמרא איז אז קען זיין אזא מין גילוי פון תקופת תמוז און קרירא ליה עס האט אים נישט אנגערירט. איז זיין עבודה איז אז נעמען תקופת תמוז, תקופת תמוז איז תכלית החמימות פון קדושה, תכלית הגילוי אלוקות, און נעמען תמוז עס זאל פועל'ן אויף אים. ואמת אז שניהם אמת, ס'איז דא אין די זומער איז דא ביידע אופנים, און די תורה גיט א כח און זאגט ובחרת בחיים, די אותיות פון תורה, וואס דער רבי זאגט אז בחירה איז דאך אויך פארבונדן מיט כ"ח סיוון, דאס איז נאך א שמועס בפני עצמו, די כח הבחירה נעמט מען פון כ"ח סיוון, די כח פון לדעתך. גיט מען דיר א ברירה זאל כעת זאל ביי דיר ווערן א ענין אדער א ענין פון שלילה חס ושלום, אדער כעת זאל צוברענגען א תוספת אור וחיזוק ויתרון אור ויתרון ארץ בכל הוא ויתורו את ארץ כנען זאל צוקומען א גרעסערע יתרון בשעת מען זיצט דא בשעת ביים פארברענגען פון כ"ח סיוון, דערנאך וועט מען באיזה זמן קרוב לעלות השחר, צו כ'ווייס נישט ווען ס'זאל נישט זיין וועט מען מאכן א ברכה אחרונה. איז וואס נעמט מען דא ארויס פון דער כ"ח סיוון פארברענגען אז בשעת ס'וועט קומען חודש תמוז, בשעת מען גייט אין מחנות קיץ, די וואס זענען נאך נישט געגאנגען אדער די וואס וועלן וואס זענען שוין געגאנגען, אדער מען גייט אין א באנגעלאו קאלאני, אדער אפילו מען געפינט זיך דא אין שטאט אבער ס'איז סוף כל סוף קיץ, איז נישט נאר וועט נישט זיין קיין חלישות אין לימוד התורה און קביעות עתים לתורה, און נישט נאר ס'וועט נישט זיין קיין חלישות אין אלע אנדערע הידורים וסגדרים גדרים וסייגים אין אלע עניינים, נאר אדרבה ס'וועט נאר צוקומען נאך בהוספה על העיקר, ווייל כ"ח סיוון גיט דער כח אז מען זאל דערהערן אז באמת אין תקופת תמוז. וואס דער רבי איז מסביר דאס אויכעט אז די חילוק פון חצי כדור העליון מיט חצי כדור התחתון איז על דרך די חילוק פון סיוון מיט תמוז, און כ"ח סיוון איז די כח וואס זאל אראפברענגען אין חצי כדור התחתון אפילו אין עניינים הכי תחתונים, דארט וואס ס'הערשט א שטארקע תאווה, ווייס מען אז מיר ווערן נישט נתפעל, ווייל מיר באקומען א תוספת כח, א כח אז אפילו אראפקומען אפילו אין ארץ, יתרון ארץ, כ"ח סיוון גיט א כח אפילו דארט וואס ס'הערט זיך אן חצי כדור התחתון. לאמיר דאס מדגיש, הגה בעצמך, לאמיר דאס אויסטייטשן אין פשוטע אותיות. ביז כ"ח סיוון תש"א איז געווען המשכת אלוקות פון עצמות מהות אין סוף, אור אין סוף שלפני הצמצום, עתיק, אריך, אלע אלע פיינע שיינע מדריגות, אראפגעקומען אין אלע עולמות אצילות בריאה יצירה עשיה סי' הגשמי עולם הזה הגשמי, און ס'איז געבליבן שטעקן בעמק הבכא. ס'הייסט אלוקות איז געבליבן שטעקן, די כוונה זאל נתמלא ווערן א דירה בתחתונים, רשב"י, אריז"ל, וכו' וכו', ס'איז נאכנישט אנגעקומען דא אין חצי כדור התחתון, ט' אדר שני ת"ש, ובעיקר כ"ח סיוון תש"א איז נתגלה געווארן אז אפילו דער ארט וואס איז נישט קיין כלי אויף מתן תורה, וואס מתן תורה איז נישט געווען בגילוי, נישט נאר דירה בתחתונים בעולם הזה התחתון שאין תחתון למטה ממנו, אויף א אייראפעאישע אופן, ארץ ישראל'דיגע אופן, אויף א חצי כדור העליון אופן, נאר אפילו דא אין אמעריקע, דא אין מדינה זו, איז ארויף א נייע שלב ביז ממש דירה בתחתונים, איז אזוי אויך אין עבודת האדם, עס קען זיין אז ס'איז דא אלע עניינים ביז עניינים הכי תחתונים, דארטן הערט זיך אן אלוקות אבער ס'בלייבט אבער אין חצי כדור העליון, ס'איז דא אין דער בכל דרכיך דכל מעשיך, דארטן וואס ס'הערט דעם וואס ס'רופט זיך אן דער מפלגך לתתא, וואס ס'איז דא התגברות התאוות. הערט זיך נישט אן כ"ח סיוון מתן תורה, כ"ח סיוון גיט די כח זאל זיין א געזונטע זומער מיט א פרייליכע זומער, און דער עיקר כ"ח סיוון איז די זמן וואס דעמאלט ווי די פריערדיגע רבי טייטשט אויס, און די רבי דאס מרמז אין פתח דבר שוין דערמאנט דאס, אז דאס איז א התחלה והכנה קרובה צו גאולה האמיתית והשלימה, צו ביאת המשיח. ווי די רבי טייטשט עס אויכעט די גאנצע שיחה אז ס'איז ארויך פון הגיע זמן גאולתכם אין סעווען סעווענטי וכו' דאס אלץ כ"ח סיוון איז דער עיקר כ"ח סיוון זאל נתגלה ווערן ווי מ'זעט גאולה אמיתית והשלימה בפועל ממש און נשיא דורנו בראשינו זיך זען מיטן רבי'ן תיכף ומיד ממש בגאולה אמיתית והשלימה נאו ממש.